Abakwatsirwe harimu Monique Kobusingye ow'emyaka 45, ori mukiiba wa kifa kandi omushaija eyakwatwa yaamanywaho rimwe rya Kwesiga. Bamwe omu batuura baagambaho na TV West baagira ngu famire egi batwire bainemu obutaikirizana ngu kandi naabaasa kuba aitsirwe mukiiba ou bakwatsire, eki bashabire ab'eby'okwerinda kukora omurimo gwabo. Mbwenu omuntu ku arikuheza kuhindura aha bwonko bwe ebi yaakozesa, akora eki atashemereire kukora. Eky'okushangira bingi ebi nibikorwa omu kyaro kandi okukozesa obutakuuza bwonka abantu bakanyire. Mbwenu twaba nitushaba abeebembezi ba gavumenti n'ebindi ebitongore biije bituyambe tufune oburingaaniza tumanye omuntu oku afiire engyeri yafiiremu. Ogwo omushaija agizire obutaikirizingana na famire ye ahabw'eshonga. Omukazi omukuru akamwima eshonga akamwima eby'ekitanda yasharamu kweyambisa owa nkahe? Ow'aha rubaju. Ow'aha rubaju noshusha ku areebire yamanya ngu naakugira ki? Oriya naakurya eryeye ningira. Yasharamu kugira ngu bagire ki? Amwite nosha. Arekaho ori chairman w'entebe y'okubanza ahabw'ekyanga eki, naagira ngu abantu bakizire kutwarira amateeka omu ngaro omu mwanya gw'okwejunisa abeebembezi baabo bakamara enshonga zaabo. Nintuura nimbibagambira nikyo turi nituza kuzamu nyimwazyo abantu tikwemarira enshonga omu nteekateeka yaabo. Nimuza omu beebembezi babashoboorora babagarukanisa bakireeba eki murikufa babashoboorora mureebe oku muraatwaze kwonka titurikutwara amateeka omu ngaro. Ahi twahandiikire ebi, Pooriisi tebaasize kugambira aha kamera zaitu ahabw'enshonga z'eby'okwerinda. Gashakwa Dan Basibye.